peresmian Huria Nagok, Huria Kristen Batak Protestan HKBP Dolok Horeb. Dibani Marede Mahita nomor 120 sada ayat sada. Yesus Rajane Korea na porsenangan badia semawon sang sungguh lima rohaku tolong rajaku bertugu maaf Tuhuni ulaun ni Huria, ima marsaur marpanidangi dohot makubasi di bagasa kata ni debata. Tadok mamauliate tu amata debata ala di pasu-pasu Huriana lahu patupaoni. Asalam ture pakubasion asalam matora sa porseaon jala asa marparbui hatani debata dia karuas ni Huria di pajongjong do Huria. Domutusi na tahalaso sadarion ima peresmian HKBP Dolok Horeb gabi Huria Nagok di Huria Kristen Batak Protestan. Domutusi tabigi majolo aturan do peraturan ni HKBP namar pertemuan tu Huria marsada-sada. Aku minta bagi ma aturan peraturan HKBP taringo tu Huria na jinahon ni Majelis Pekerja Sinode Distrikta. Taringo tu Huria Namajai. Huria Namajai. Ima Huria naik baru pinajongjong ni Manang Piga. Ruas ni Huria di inganan nato tu. Pinajai ni Huria habur hatanna. Dung manggohi aka syarat na ditoruon. Na barjolo adong alasan natakas pajongjong Huriai. Napaduahon naumotikna adong 25.000 manang 50 halak ruas naung makatidakon haporsiaon. Napatuluhon adong parhalado natau makobasi dohot manguluhon Huriai. Napaupaton adong bagas parpunguan manang gereja si pakeon ni ruas ni Huriai tuaka parpunguan Huria. Na palimahon adong surat pangakuan uduk tu aturan doho peraturan ni HKBP nati nadatanganan ni sudi ruas naung makatidakon haporsiaon. Na paunopon adong panolopion sian Huria habor hatanna marhite rapot parhalado partohonan tinolopan ni Padita Resort. Na papituhon radi manongoson 55% sian ganup pilihan tu BPSK. Na pawaluhon dung digohi syarat na digijangi resesma mangaresmi hosa nati nolopan ni uluan HKBP marhite surat haputusan. Surat keputusan Epurus Huria Kristen Batak Protestan nomor 1629 garing L04 garing 11 Romawi garing 2025 tentang Huria Kristen Batak Protestan Dolok Horeb. Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung, Sumatera Utara menimbang perlunya menerbitkan surat keputusan tentang status pos pelayanan Huria Kristen Batak Protestan Taman Baloi menjadi jemaat penuh atau Huria Nagok di Huria Kristen Batak Protestan, mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat tentang Huria bab 1 pasal 1 poin 2.1 sampai dengan poin 2.7
memperhatikan: 1. Surat permohonan dari Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau nomor 177 garing Distrik 20 garing surat permohonan garing 11 Remawi garing 2025 tertanggal 10 November 2025. 2. Surat permohonan jemaat penuh atau Huria Nagok dari Pendeta HKBP Resort Batam nomor 103 garing 20.1.01 garing 5 Remawi garing 2025 tertanggal 26 Agustus 2025. 3. Surat pernyataan tunduk kepada aturan-peraturan dari segenap jemaat dan majelis jemaat HKBP Pos Pelayanan Taman Baloi tertanggal 10 November 2025 memutuskan menetapkan Pos Pelayanan Huria Kristen Batak Protestan Taman Baloi menjadi jemaat penuh atau Huria Nagok di Huria Kristen Batak Protestan dengan nama Huria Kristen Batak Protestan Dolok Horeb terhitung mulai Minggu Advent ketiga tanggal 14 Desember 2025 dengan nomor register Huria 20.01.06 dan termasuk dalam pelayanan Huria Kristen Batak Protestan Resort Batam. Tembusan surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, 6. Kepala Biro Jemaat HKBP, 7. Kepala Biro Personal HKBP, 8. Bendahara Umum HKBP, 9. Pendeta HKBP Resort Batam, 10. Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan HKBP, 11 pertinggal. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada Huria Kristen Batak Protestan Dolok Horeb. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 19 November 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Doho ruas ni pos permingguan Taman Baloi nunga dibegihamu ojahan parjongjong dohot si hobasan ni Huria Kristen Batak Protestan namarojahat tu aturan doho peraturan ni HKBP atau ngalusiamu mana husukutonon nunga takas dia tu siamu aturan doho peraturan HKBP taringo tu Huria di Huria Kristen Batak Protestan naolo dohamu uduk tu aturan do peraturan HKBP taringo tu Huria HKBP naolo dohamu patuluson ulaon ni Huria natului atong atas gorni Eporus Huria Kristen Batak Protestan au Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau mangojakon
Huria Kristen Batak Protestan Dolok Horep, gabe huria nagok di HKBP, marhite-hite goar di debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus, dohotot di parbadia. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami di bagasan Yesus Kristus, Raja ni huriai. Hodo pajong jokon huriam di portibion, gabe punguan niak kana porsea di goarmu. Asa marhite huriai, lampatar pamatang ni Yesus Kristus di portibion, gabe punguan niak kana porsea di goarmu. Asa marhite huriai, lampatar pamatang ni Yesus Kristus di portibion, jala pararat baritam tu sudena tinopam. Nunga di paujak ko huriam di ingananon, say homa na mangurupia kaparhalado, do ruas ni huriaon, mangulahon, parsaoran, panidangion, do nasa ulaw pakubasiyon. Iring-iring jala dongani manasida marhite tanganmu na badiyay, asalam hot haporsyon nasida, maka jongcok kokor ni Tuhan Yesus Kristus, Raja ni huriay. Say homa paulio do pature-turehon huriaon, asa daosian nasa parsalisian, do naso marsiatusan, asa salupang kumiton ni huriaon, patidang doho pati buluk karajamu di portibion. Mamaritaon barita nauli tu sudi natin opam. Saya pasada maruhani parhalado do ruas, asa marguguna sida padulion huriam na baru jongjongon. Saya sungguli marohani sudi ruas ni huriam, asa di boto maddo moliante, uhut pasahat to pelian na, doho tanggung jawab na, lau pati bulok huriam di portibion. Saya homa na mamili doho margugoy na kaparhalado ni huriaon. Asa marsitu tunasida mangula-ulaw na pinasahat mo tunasida. Anggiat marhiti pakubasyon nasida, lam toropa kana porsia di ho. Laho pasangapon goarmu na bariyay. Saya tangihon matangyang namion. Marhiti-hiti asido tolong ni roham. Ala ni Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Lasoma kupasatami hobar tururu ni huriata. 5 tu SK Batam Center. Menugaskan nama Bibilfro Friska Meliana Pardede dengan tugas melaksanakan tugas sebagai pimpinan jemaat menurut aturan peraturan AKBP 2002 setelah amandemen keempat pasal 4.32 butir A sampai H di HKBP Dolok Horep Resort Batam sampai SK pelayanan di kantor pusat diterbitkan. Kedua, membuat laporan pelayanan kepada pendeta resort dan preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau minimal sekali 3 bulan. Demikian surat penugasan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Kiranya Tuhan memberkati segala tugas pelayanan di gerejanya. Batam 14 Desember 2025. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuaria, Sarjana Teologi Magister Manajemen. Tembusan kepada Epurus sebagai laporan, Kepala Bilang Koinonia, Marturian dan Diakonia, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Pendeta HKBP Resok Batam, Parhalado HKBP Resok Batam, Parhalado HKBP Dolok Horep, pertinggal. Hobasiamuma huriaun di bagasan dame nasihat Tuhata. Oai, barudut ma carata. Anak dan Roh Kudus. Di saat kita meresmikan HKBP Dolok Horep, Resort Batam, Distrik 20 Kepulauan Riau, diresmikan menjadi jemaat penuh di Huria Kristen Batak Protestan pada Minggu Apen 14 Desember 2025. Atas nama pimpinan HKBP, Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Arto Pak Mahita.
bagasan las ni roha nasiat tuhata kita selalu na martungu di son dan lumobi ruas ng parhalado HKBP dolo korep Oma partada naboy idaw ni toropalak ajongjongan ni Huriata HKBP dolo korep Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. Iya. Ulah mau saya kita tuh nyanata. Las jongjong mahita sa luhuna.